Hey guys, welcome back. Thank you for buzzing in with me, Don B. As you can, mi haffi wonder if mi something deh really zip up, yuh know, 'cause due to how it feel big. As you can see, I'm in a different wear today, tonight, whenever you're watching this, 'cause we're gonna sing some songs and we're gonna praise the Lord God Almighty. I don't know who your God is, but I know who my God is. And tonight we're gonna sing. Can I say a amen? Say amen now. I say just the thing. Amen. Sure, man. All right, so guys, I'm in a costume that I, big up Youthquake Choir. I was in a choir, and this was our costume. And I'm in it tonight because we're gonna sing some praise, as I said. But before we continue, I have a guest and an artist, but I have a new person coming on the show tonight. Her name is Honeybee. Give it up for Honeybee. Come in now with little vibes. I say this here. Hi guys. Hey guys, wanna see how she's here. So we're going to do a little challenge. Yeah. We don't even know nothing about her yet. What if dem wanna know about me? We cool now. But we're gonna sing some praises and we're gonna sing some songs. Amen, amen, amen. The persons dem who know when mi inna that costume, you remember when it used to tight? Quite big now also. So anyways, enough of me now. Enough of you. True. Enough of me now. So the challenge for tonight is, it's called Sing on the Beat Challenge, Gospel Edition. So it's like, you want knock? And this, so mi nuh know if mi knock, mi nuh know, mi knock and sing or she knock and We decide, we decide, we decide. Yeah, we decide. And then, so for example, a my turn. So whichever song mi can think of pon the riddim, just sing pon the riddim without having it sound away, we get a point. So we have, like, how much round we want with it? Seven. No. About 10. Yeah, that. Five. Alright, she said about five rounds. Five rounds. Yeah. Yeah, five rounds. And so. Yeah. Alright, so first round, we a go, so each round we have one different riddim, right? Yeah. So whichever song, much song you can get pon the one riddim, that's the amount of points you get. So, ready for this? Ready? Ready, ready, ready. Come here, ready, ready, you know. But we Alright. Wow. So round one, guys. Ready, ready, round one. You first, I'm first. Make we rock, paper, scissors. On the rock, paper, scissors? Yeah. Rock, paper, scissors, guys. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors. Whatever. So mi, guys, mi a go first. Alright. Ready? Alright. So mi a go sing and she a go jump, guys. Alright. Cool? Yeah, man, that good, that good, that good. Ready? Alright. Ready? Go on, start. How we a go with that? We a go with that. A joke, a joke, a joke. No, man. Go on, go on again. You want next riddim? Alright. What can I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What can I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Hallelujah. Who song that? Hallelujah. Who song that? A my song. A wah song? Hallelujah. Hallelujah. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. fi a knock. Victory belongs to Jesus. Yuh nuh fi a knock. Victory belongs to him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Yuh done. Yuh done, guys. So a three mi get, guys. Three, three. Yeah, three. But yeah, I don't like yuh can get more. Yeah, mi do, mi just use up fi yuh song dem. Yuh can't use back di same song dem. Yuh can't use back. What yuh mean? Yuh haffi use one next song. Yuh see how she thief? She see how she thief, guys? Well thief. No. Yuh haffi use up one next song, so. Alright, fine. Your time, mi see how bad it can be. And, like, guys, so she use a riddim deh. Mi haffi use back di same riddim. So yuh haffi sing pon di same riddim pon each round. But once yuh go inna one next round, it a go be one different riddim. Yeah. Cool? Yeah, yeah. Alright, yeah. Your time. Your time. Ready now? Go on. Alright. Start now. Where does mi start? Where yuh going? Better is a one day in your courts. Better is a one day in your house. Better is a one day in your courts than thousands elsewhere. Better is a one day in your courts. Better is a one day in your house. Better is a one day in your courts than thousands elsewhere. Praises rise from the inside, from the inside of me. Let beauty rise from the inside, from the inside of me. Come fill my life from the inside, from the inside of me. Jesus, precious Lamb of God, worthy is your name. I love you forever. I love you forever. I love you forever. Oh, I love you forever. I love you forever. I love you forever. Lord Jesus loves a little. It nah mek. No, a true, mi tell yuh, a true, mi a try think bout one song inna di meantime. It nah mek. But this nuh match wid it. Not bad. But mi, it pass, how much mi get? No, four. And how much mi get? Three. Was it, yeah, three? So we get one. A so? One. Alright, guys, so round one done. Comment down below who yuh think win round one. Me, me, me. 'Cause some people did a try thief. Lie, mi never did a thief. She lie. People did a try thief. Never did a thief. So, but we a go inna round two now. Round two, di beat a go a little bit challenging, guys. Challenging. Challenging. Yeah. Challenging now. Yeah. Boom. But yeah, yeah, we a go start now. We a go do di beat. No, mi nuh waan use mi tick. Mi a use mi mouth. No. Yuh can't use that. Mm-mm. Gospel song can't go pon a riddim. No, some don't have no riddim, so, so. Song can't go pon a riddim. No. Not true. No, guys. We don't know. And she nah change it. Ready? Go on. No, no, yuh ready? Too, ready? Yeah, man, go on. Too thief. A nuh thiefness, I just, mi tell yuh, alright, guys, due to how we neighbor next door. I gotta tell dem bout it. Yeah, tell dem bout it, tell dem bout it. No, yuh tell dem. Mi nah tell dem. Gotcha. Alright, we have one neighbor next door. True, we a bees, and when we mek bare noise, it's like it mek up, it would upset di people next door. So right now we a buzz up di place, and dem tell we seh we can't go over to di extended hours. So, it late and so, so dem a seh we can't go over di time. Yeah, so we haffi go go must see what. Round three. We haffi go just do three rounds. Bun mi, yuh see dem, man. Bun mi fi dem, yuh see. Have some upsetting neighbors, yuh know, guys. Very upsetting. Unu nuh have none? Look how late it is and she nuh gone a her bed yet. She must nuh have a husband. But yeah. Ready? Yeah, go on, go on. Jesus loved the little children, all the children of the world. Whether they are black or white, they are precious in it. Jesus loves the little children of the world. Jesus. Mi nuh love no other one. Mi nah change di riddim. If dat di song deh alone yuh can play, a just dat di song. No, mi nuh. Mi can't go beyond dat. Fine. Not true, guys, mi can't even give. If dat di song deh alone she can play, a dat di song deh she can just think of. Go on, yuh know, yuh know, yuh know. Alright, then. Yuh know. Come and see if I can find one. So my turn. Alright, go on. Hello? Yeah, ready? Why yuh do dat so fast? Mi nah. Sorry, sorry. Cho. Go on again. Mi can't think, mi can't think bout nothing. Mi tell yuh seh yuh nah go. Yuh know dat man a woman. A yuh, mi, a yuh, a she. Not true seh a she find di song. No. So a pay her part. A woman next door, yuh know seh she deh a behave. A come and knock up on di door. Round three. Round three, guys. For real. A she. Woman disgusting, yuh know, guys. A she, guys. Woman, woman annoying. Round three. Alright, guys, it's round three. Three. Oh, no, three dat something. Yuh can't. Mi know yuh love three dat, but yuh can't put up three dat. Sorry, guys. Yuh can't put up. Anyways, guys, so, yuh wanna see mi? Yeah. So for this round, we nah go use a beat. We just a go, like, use. No, we a go sing. We a go just sing. We a go just sing. Yeah. Yeah, we a go just sing together in a 1 minute or 2 minutes. We a go put on di timer. 1 minute. So unu nah go see timer still, but mi a go put on di timer pon mi phone, and we a go see how long we can sing for di 2 minutes or di 1 minute we choose to choose. And so. And so. Alright? Alright, guys, so we a go sing one of my favorite songs. Who only know dat song? Who only know seh mi love dat song? Massa, guys. So it's Wonderful, Merciful Savior. Yuh know seh mi nuh remember it? Oh, yuh nuh remember dat? La la. Mi nuh remember it inna one way, yuh know. Alright, mi a go try. Ready? You ready? Yeah, mi ready. Mi ready, man, mi ready. Guys, if yuh hear mi a call her Honey, a Honey her nickname. She call mi Dan, I call her Honey. Dan B, Honey B. But like, mi nah go seh nothing. But when, at the end of the video, yuh a go hear what mi a go seh. Cool, cool. So, ready? Yeah, yeah, yeah. Alright. Wonderful, merciful Savior, Spirit we. And I saw that guy. Wonderful, merciful Savior, precious. Yeah. I try long time. Top I true, I true. Ready, ready. One, two, three. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who'd have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Comforter, counselor, keeper, Spirit we long to embrace. Here in weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You Yeah, guys, so that's the end of our video. This is the end of our video. If you enjoy, please comment down below. And if you want me to come in, alright, talk, talk, talk. If you want me to be in Don B's video, just comment down below, 'cause due to how she don't want me to pay. I tell them that. I say this too. No, no go so, guys. No, no go so. But mi nuh tell dem yet. Alright, so when we reach the end of the video, so what I wanted to say is that Honey Bee, she has a child called Bumblebee. So you couldn't make me tell them. No, mi did fi tell dem. Tap it like. She little and cute, yuh see, guys. Anyways, probably next week or so. She deh her father currently. Yeah. So sadly, because of the whole corona thing, she can't come down now. She can't fly come down. Watch mi a talk like a fi mi pickney. Yeah, man, anyway, a mi niece. Anyways, yes, so she deh with her father right now. So mi nuh know if I go see her. So when everything done, she a go stay back with her mother, and Honey and Bumble a go together. So yuh a go see one little girl inna the midst sooner. Yeah, my little baby. Alright, guys. Okay. Alright, so mi a go go out now. Mi a go seh thank you for buzzing out. And yes, when yuh seh buzz, yuh just put yuh hand. Ready? Alright. And thank you for buzzing. And thank you for buzzing out. Oh, mi a let yuh fast. Thank you for buzzing out. Out.